Hais tias ua xav txog nws, pom nkawd tsav tsheb xwb, cog lub tooj lub los kuv lub hos, es ua cas es hlau lub ne, nag hmo hlau lus twb muab sib ntaus puas tas. Ua tsov tom ntawd ua cas ntshai qaug npias, muab tus phooj ywg tsav los nram qab ke ntoo ntoo hais tias lub kaus tawm plaws na. Ua lub kaus tawm plaws ces tsis muaj zog li ntawd na. Ntshai nkawd qaug npias, nkawd ntshai nkawd khiav. Koj lub tsheb tshiab hnub koj hais ne. Nkawd khiav es xyov leej twg mam hu pus lis tuaj txaus nkawd lub tsheb lawm. Es xyov lawv yuav ua cas li. Tooj twb txawj mus sab laj rau tub no yom. Dab niag tub. Tub tus tub yog Tooj tus phooj ywg no. Tooj tuaj pem mas Tooj pom txiv Yias mas nyob luag ntxhi pem xwb. Txiv Yias mus txiv Yias, txiv Yias thiaj qab siab os. Kuv pom, es koj tuaj pem lawv thiab. Es tub tus tub thiab kuv phooj ywg ne. Es hnub lawv pawv tes ne es kuv twb tuaj thiab ne. Hais tias Tooj hais rau tub, tub tias mas ntev no mas hu, cas nej tseem nej los yawm no na. Hais nej tsis las xwb, es nkawd twb khiav ne. Noj pob cua nkawd lub taub hau. Noj taub hau. No paj huab nkawd tuaj qhov ntev na niam. Tuaj ntev thiab. Nyob li tuaj nkawd tuaj nyob li. Ces kom nkawd pab ua nyias li qhov qij no yom. Nag hmo wb tseem muab cov no rau nkawd nqa mus ua. Tas no kuv niam lawv huaj lawv cua lawv tib si. Nyias li tshawb kom nkawd pab nqa. Ces nkawd nqa mus tib si los? Koj puas pom qab tsev na? Pom. Ces dab yawg ho tuaj tsev no, tuaj xauj neeb los? Tuaj hais kuv hais tias niam, tuaj hais kuv tias mus ua lawv zog zov xa. Nyob nyob twj ywm. Yus hais li yus paub rau tsis muaj li. Hais tias tau 400,000 mas lawv muab 200,000 rau yus. Koj los mus koj mus tham kuv no mas kuv twb mus los, koj yog Hmoob xwb, kuv thiab lawv yog phooj yog kwv tij thiab, mus tham kuv mas. Rov tub ib tug kwv tij teb, es